Dar nyak luung. Yén ban ngidih lo. Menah kéto. Luung. Orang aman, aman iyané orang aman. Yén man, artiné yén makan ban man ngidih luung. Tetangga. Tepuk tangan buat Komang Apel deh, Bé. Masa nengil. Suksma. Hadirin, semeton titiang sareng sami. Né mangkin iring makedekan niki nggih. Sareng Komang Apel, Beli Petruk, Dabdab, lan Dolar. Iya, the Six Million Dollar Man. Tepuk tangan untuk mereka semua, para pelawak. Pulau Dewata yang sudah mempunyai nama tersohor, dan beberapa di antara beliau-beliau yang melawak malam hari ini telah sempat melanglang buana sampai ke Jakarta. Saudara hadirin, inilah semeton druéné Beli Dabdab. Oyong. Bé, ai, lemuh, lemuh. Ai, sepeh. Ngidang ké ngangkuk. Jangan iki. Yén lung stopbreaker saya nyén tanggung jawab. Cuma tiang tanggung jawab, Lé. Yén nak lu tanggung jawab, baru ke bang. Kéké ngembus. Nak muani sing kanggo? Nak muani sing kanggo. Oh, sing kanggo. Bencong ya. Ibi kada tepuk kali bencong. Tiang héran kén guminé jani di Bali. Penyanyi-penyanyi beliu di Bali jani. Mantek dadong tiang belajar magending gimana? Ambil ngonyakan. I kaki mula canging itu gendingan dadong. I dadong mula sentul. Ah, keintip beli dia. Nak ngudang dadong magending dong, nak kéné jaman jani. Apa né ngranang panyak luung? Magending jam makejang. Panyak liang bayuné. Do jeg magaé dén. Masih mati sing bekel empugan. Kita hidup harus pakai peraturan hidup. Sing dadi ngulah-ngulah hidup. Yén cara tiang peraturan hidup lén. Makan ajam, meju ajam, manus ajam, kayeh ajam. Sing dadi ngulah hidup jeg melali-melali duén. Mapunyan, mapunyan-punyan duén. Salah. Salah. Harus makejang pang misi. Nak igisang dik ngubuk Indonesia. Eh, yan, yan, igisang. Mara aluh ngetok jeg kami langsung lali-lali. Ding, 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 ding. Igisang. Yén bo igis-igis nak lung, yén bas keras jelék. Jumah wajah somai igisang beli. Yén kerasan kan, aduh sakit. Patuh kasar kaplakin igisang lung plak, bén pok beli. Kaplak kalau kata, aduh sakit nih. Merédén beli. Né bolikan iraga né berpikir raga idup kar kénkén guminé bén mani. Mani bén mani buka kenarang uling jani. Bén puan kar kénkén. Oh, mani pasti raga ngelah rejeki. Yé, tau-tau gila masih amonéan. Ngantiang bén mani. Jatin guminé wah-wahi né. Peteng lemah, peteng lemah, peteng lemah, wah-wahi guminé. Tapi perhitungan raga bén mani kar kéné. Pakerengan ji nunas ica kan pasti lakar maan pica. Né mengula nyama besik I Pétruk, bah, itungané sero renyep kan. Sing nyak cara raga bebas. Sing mikir empugan. Naka kénkén, naka kénkén, yang penting iraga harus wawas diri. Coba harus. Lamun suba gayung camplung dija celebang wamontoan. Eh, Lar. Bang mereren sekan gong ali tunian. Bang, bang, bang. Cai ngomong sekan gong megambel antara suara manusia dengan ilustrasi bersamaan. Yang mana dolar, yang mana gong. Gong. Nah. Bisa-bisa gong itu dibilang di dolar. Nah. Ya, bisa gong itu dolar, dolar itu i gong. Gong. Nah. Gong dolar tadi. Munyin. Dingeh ci munyin cang, eh? Ih, Ratu getar munyin ci, ya. Mirip ida dané atau masyarakat tidak bisa seperti Anda, saya heran, anu. Perlu sekali-sekali hidup iraga harus heran. Tawang ci munyin cang, eh? Jangih. Heeh. Persis cara kedis titiran. Hah? Ngetengkung munyin cang, eh. Woi, kedis titiran? Ah, tumitisan, cang, tumitisan titiran. Ci pangerti, dija idup titiran to? Nah, dija idup né to? Di puri. Maman tawang ci? Apa makanané? Godem mesero ping 11. Mimih. Godemé mesero ping 11. Ping 11. Bekata mapan uli makanan suba mesero ping 11, men, munyin to munyi alus. Oh. Ngengkuk 11. Mimih amat moalné to, toh. Bajang-bajangé kedis sengel nolih arep menék. Bana munyin kedisé. Kedisé ngengkuk ping 11. Kénkén, kénkén munyin itu. Kuar, keteguk. Angkuk, angkuk, angkuk. Kéné bajang-bajang jalan, ija kedisé to. Ah, sing ada switch raga babar nang pindo kan. Ah. Lén tumiti san titiran. Ci maan kedék dan nyak tainé matumpuk, to madan Sri Tumpuk. Da magaé-gaé. Payu makan. Makan, da magaé-magaé. Payu makan. Payu makan. Da tain titirané amah. Hei. Ni mari lemu lengah. Ah, maksud dia totonan kénkén. Iya, payu makan kan nganggeh malu. Nganggeh. Aduh, yén cai lén. Munyin ci bésér. Kénkén cara puh. Nawang ci puh. Ah, ané kedis puh itu. Ané kliak-kliuk di bun itu. Oh, di bet-bet. Asal ada nak ramé, kling, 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 kling. Nah, munyin iya né di sungai. Wéh, wéh. Yén munyin cangkal lén, kuar, kedegung, angkuk, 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 angkuk. Yén ada nak bajang liwat, bengong, ninguang, dija ja kedis titirané mamunyi ping 11. Kuar, angkuk, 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 angkuk. Kipak, kipuk, sungangat, sungéngét, ngalinang dija ninguang munyin kedis titiran. Teka sen bémo, nguang, nguang, kateng, oh, angkuk, angkuk, kuk, kapuak, kata. Karena bahayanya ninguang munyin titiran, nyawa orang tuh melayang. Yén cang orang cai, cang kedis puh, sing bani kena ramé. Cang matakon kén cai, kedis puh itu kan ciptaan Tuhan. Cang cai ciptaan Tuhan. Cai berarti berani menghina ciptaan Tuhan, berani menghina pada Tuhan. Wah, artinya makejang misi Tuhan nih. Hidup kita tergantung sama Tuhan. Ida Sang Hyang Widi. Wasa. Wasa. Nah. Berarti raga harus hati-hati biar cicing tepuk sing dadi kablang. Sing dadi. Berarti raga ngablangin Tuhan. Bener. Nah, yén kéto kan jeg luung guminé, sing ada gumi miyagan. Nah, tuh. Né bakat Tanjung di balé nak Tuhan ya. Ah. Nah, ngerti. Bagus, bagus. Ngerti, ngerti, Cang. Asal ajak nutur pasti ngerti. Ya, bener. Makanya diajak nutur, iraga memberikan satu imbauan kepada cai, gitu. Nah, kalau cai bani menghina cang kedis puh, memang kedis puh itu nak sing bani kena ramé. Béh ratu makanané, silo berek. Ah, sumati. Sumati, anu, jelati-jelati ané di tanah-tanah itu. Begitu, tawang ci kawigunané. Apa kawigunané? Itu seperti lilin sebenarnya kedis puh itu. Ngamah ibana. Menyala, menyinari orang banyak. Memberikan satu keterangan tapi membunuh diri sendiri. Ikutilah seperti kedis puh. Bukan seperti kedis titiran. Kuang, teguk, angguk, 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 angguk. Ada bén jiwa sosialnya tuh, teman. Apa jiwa sosial? Memberikan satu bantuan kesehatan bagi ibu-ibu yang sakit. Dia pasti butuh gizi. Taluh puh itu. Heeh. Jadi kan ada dagang taluh puh. Ya. Dagang taluh puh kan muani. Heeh. Nah, bagi ibu-ibu yang sakit, itu butuh gizi. Iya. Nah, keberatan dagang puh nak taluh puh. Tungkul gizi nu butuh nih kena dagang. Ah. Nyala bisa gizi nu dori. Kayaknya, kayaknya gitu. Dia aja-aja ngomong. Nyén aja-aja ngomong. Manci, tadi butuh. Dia aja ngomong, kéto. Cai nak berbicara di hadapan publik, hati-hati itu. Saya berbicara dengan reformasi zaman keterbukaan apa adanya, tapi Anda yang salah mengerti. Adi, jangan lagi salah mengerti. Jangan diartikan satu kalimat. Kalimat yang satu dengan yang lain kita kaitkan agar menjadi manis didengar orang. Kalau satu dikatakan butuh, memang jelek. Jijik rasanya. Di depan orang banyak, "Ayo butuh," jijik. Kalau berduaan, oke, oke. Ikut, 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 ikut. Meletus gitu. Dan butuh gizi, memerlukan sana itu. Oh, gitu ada. Iya. Duh, makanya belajar bahasa, nak. Cang bahasa Indonesia sing bisa. Nah, ngawak tuh ngomong bener. Paling bahasa Inggris sing bisa, cang. Sing ngerti ya. Bali. Hah? Apalagi akan menjelangnya pesta kesenian, banyak tamu-tamu ingin menikmati itu. Belajar bahasa. Bagi Anda itu tidak terlambat, tidak ada terlambat, kata terlambat zaman sekarang. Masih bisa. Kéngkén. Dasar bahasa Bali. Kéngkén cara. Ewah, dop, dom bin kuliah. Oh. Kencang kan belajar lisan. Dari Bali ke Indonesia, E dirubah menjadi A. Gampang. Oh, Bali itu, oh, itu dirubah jadi A. Oh. Celana, celana. Oh, bina bedik-bedik gitu. Makanya repot. Ngerti dah, ngerti? Sepeda ya. Sepeda. Kan santai toh. Oh, bina bedik apa? Bina bedik saja. Ané dori-dori itu. Ané dori, mana nono? Malah sing nyak melajah uling bidan. Kaper. Kapar. Jadi kan ada dagang nasi. Béné kaper. Bu, Bu, saya beli nasinya. Bé kapar. Oh, bina bedik-bedik dori itu kan. Bu, Bu, saya makan kapar. Ah, mungkin gedén kapar itu. Kapar itu ané ngabang-ngabang ada gelas, piring itu kapar adané. Mara kaper, kapar. Men, oh, né ganti ji A. Bener, yén pipi yang gitu? Pipa. Awas, awas, pipanya ganceng legu. Oh, sing, sing tadi itu gitu. Pipi biasa. Biasa pipi. Kaper biasa. Ngelek-lek kapar. Dari Indonesia ke Inggris. Oke. Gampang. Jangan belajar pada grammar. English, Indonesian in English, no, no, no. Dari Indonesia, A robah menjadi E. Itu tuh, nunan bedik-bedik. Dari Bali ke Indonesia ngerubah jadi E. Bali, Indonesia A. Oh. A Indonesia jadi E. Inggris E. Bang. Beng. Nah. Kok cepet otak kita? Heran. Iya, nganti bedik-bedik tuh cepet. Yén liu nganti, anu, kagon nganti wis sing ada. Maro, maro bang, beng. Bang, bang. Beng, beng. Oh, bedik-bedik duen. Jangan ke sana, beng, beng. Engkén. Bang, itu bang, bang. Béh, yén yang orang adan bang, bang biasa, Mister, yén anu bang, bang biasa. Yén cara nyilurang pis, beng, bener cocokan tuh. Oh, sing ada cocokan, mara pang bisa membedakan yang mana bisa dirubah, yang mana tidak. Pengerti lah gitu. Oh, gitu, man lempengan dari jelema kéné. Oh, bang-bang itu sing beng-beng. Bang biasa, yén bang-bang, bang-bang biasa tuh anu itu. Udah robah nama gitu. Tuh. Ini yang kesempatan buat belajar ada tuh tanah tuh. Cang dugas né meli nasi dah né. Hah? Warung Jawa tuh. Makan kapar. Sing dugas tuh sing tawang dan dugas tuh. Oh, kan cai ngajin cang, oh, anu menjadi, oh, oh, tuh. Begitu. Oke, nih. Kom, Mbak, beli nasinya. Wadah nasi cang. Oh. Cang ngaba pis 1.500 kan. Ngaba pis 1.500. Oh, ji kuda nasi na piring gitu kena. Biasanya mak 1.500, 1.500 lah gitu biasa. Nasi jenggo? Cang sing mikir nasi apa kan itu mesti bahas ya biasa. Nasi campur nah kita sing ngerti aja sih ngomong nih. Nasi campur ini? Nasi campur. Oh, ini bengong sih. Sing tawang nasi campur itu. Nasi campur, nasi putih tuh. Nasi putih tuh ya, nah, mesti lauk pauk biasa tuh nasi campur ada nih. Kadang sih nasi campur mesti koral. Kalau cang campur kini, campur gitu. Sing, nasi campur begitu. Begitu, Mak, beli nasinya. Wadah cang nasi. Heeh. Begitu, bawa kan cang. Sudah kenyang, Pak. Butlah mencia piring tuh. Butlah. Belum kegedoan. Bin wadah bina piring. Oh. Bin cang makan. Cang berpikir, ngaba pis 1.500 nyanan liu sae. Lah kadang nganggah sih kita zaman jadi. Iya, biasa, jangan jaga gengsi. Pokoknya butlah bin cang bin piring. Bin ini mentakon, sudah kenyang, Pak. Cang berpikir, ada sing kenyang-kenyang gitu. Belum, kegedoan gitu. Tuh ben tambah bina piring, pecang lengah cang nih, dijejang nih gitu kan nih. Bukti ben telah cang. Takon, sudah kenyang? Belum, gitu. Ben pidahnya ker kenyang gitu. Cang berpikir bener nih. Makanya cai do belajar wawasan yang lebih luas. Apa artinya kenyang itu kadang ci? Yang cara di Bali nih kasar orang cana subo betek. Yang alusang bendik cara biasa kene-kene wareg. Oh. Oh, mbanga piring tuh tenan tuh. Tuh nak dagang nak jauh gitu. Kan wajar metakon, "Bapak Dolar sudah kenyang." Kenyang itu artian ci ke Bali kengken. Kenyang kekeh tuh. Ngelekek mulai kamen ci. Tuh, Bu, ben pidan kamen lah kan nyelunat gitu. Tuh, cang berpikir, cang ada sing kenyang-kenyang ada gitu kan. Makanya cang metakon ngen cai, ci bet lah menci piring. Engkén lar, suba wareg basangé. Oh, yang kéto ngerti cang to, yang kéto. Nak Jawa kan sing nawang bahasa Bali. Patuh cara iraga to. Numpang bisa nak wareg, mun barang wareg, ngléklék ngancang kamen pang metumplet bener kéto. Pang Kéné bin, kan luungan iraga pang ambilang belajar, anu kéto beli Denpos to beli. Ah, ditu pang alih di koran membaca, kan ada. Kal sebet atiné beli kéto. Hah? Otoné usak-usak nek ditu. Di anu kebakaran. Tuh, aku siap-siap sudah pula sedangnya ada bakaran aja gitu. Kita wawasan lebih luas, baca kita lewat bantuan koran Denpos, kita masuk pencurian, penodongan, perkosaan, masalah uang palsu, apa ada ditu. Oh, kéto bo munyin tonyangan to. Jakarta kebakaran unjuk rasa, kéto apa misi nasi kuning tawuran to tenan to. Di Jakarta, di Bali pang sing tawuran kéto kena. Oh, kéto. Oh, to perlu raga meli anu to Denpos, Bali Pos. Lama kelamaan baca koran Denpos, pengeng nasi, amah saja prokol. Adi to amah adi. Pang ilang pengeng nasi. Pil to. Oh. Wah, beli pil kéné ajak amah saja prokol apa to? Nyana cang ajak lemu lengeh-lengehan kéné nyana. Apa tawang cita prokol itu? Sing tawang. Men mara apa orang? Prokol kéto. Begitu, amah pil. Oh. Otomatis saya memancing Anda bisa kan menjawab kata-kata saya, berarti ada kemajuan Anda jadi manusia. Wah! Dong kéto tujuannya. Nah, pang kéto nak yang lainnya mau blog harus dipancing-pancing harus tuh kayak. Apakah sudah kenyang? Aduh. Untuk ngomongan tuh. Kéngkén to. Ini adi kliap-kliap anunya nak. Kéto menék-menék kéto sana nene. Aliang prokol tuh. Bin apa dadi bang prokol? Sing kira-kira né, bin dini sakité, bin dini sakité kéto. Men kéné dini pusing. Oh. Yén anu né, yén entuté lancar ya pesu. Entut lancar, pesu entuté. Luang kéné ke dokter mi lar, pang ke dokter, luang hidup sing cocok ke dokter. Man? Cang ngelah kepercayaan, Ida Sang Hyang Widi Wasa ketunas cang. Oh, ci menurut kepercayaan alih ci. Oh. Dadi do kéné do alternatif tetep menjalan do alternatif. Balian kali cang karena pang bedikan mayah. Oké to. Balian sakti-sakti masih di Bali ngaku kon. Yang penting kan bukti alih. Buktiné jani né. Hah? Jani kéné mai, cang atuang cai. Pang makelo ja ci hidup dadi jelema. Wah, pang tawang kangin kauh. Oh, nah. Kangin kauh, engkén gumi pang tawang. Ja kekebalian, mai cang atuang. Nyan yang didian luas kemu nyanan bahaya ci. Nyan kan nulungin. Nyan cang atuang kéto. Oh, nah, atuang luas. Nah, si bajang ongkos sih nang atuang. Nah, tadi meh. Sambara, apakah masih jauh perjalanan kita ini? Tenang saja kamu, Basir. Aku akan berusaha mencari ke mana perginya Mak Lampir. Tapi kau kutugaskan untuk mencari Suwondo. Suwondo? Ya. Wah, Suwondo itu kan tukang pijat. Oh, baru aku ingat. 35 miliar uang dibawa kabur. Aku akan berusaha mencari Suwondo. Biar ke liang kubur. Kan lebih baik uang itu kita ambil, suruh kembalikan, bagikan kepada rakyat. Kita kan keadaan krisis. Apakah betul demikian? Sing tawang cang. Di samping itu, aku akan mencari Farida. Ke mana pacarku Farida? Yé, kadén ibu dadi pemain Mak Lampir. Aduh. Periksa aja, ada ketombe. Siapa takut? Wah, ternyata tidak ada ketombe. Yang ada hanya bulenan. Gaya ané bulén. Dam, cang héran kén Betara, éh. Éngkén? Dadi jeg ada Betara ngaé jelema jelék kéné dia. Olas di Betara. Yén orang cang ci jelema atenga. Céléng atenga. Aduh, sing luung jak bangka iba, Dam. Pandai ké ngentuk-ngentuk ci kéné to. Penghinaan adalah kebodohan menguasai diri. Kebodohan itu disebabkan karena wawasan menjadi sempit. Wawasan menjadi sempit menyebabkan hati nurani kotor. Oh, begitukah, Jero Mangku? Bekaruan jeneng nak ané jelék kal ngaé usak. Beseken nak ané bagus kal ngaé melah. Onyang to ndén karuan to. Dalamnya laut Anda bisa ukur, tapi dalamnya hati orang belum tentu Anda bisa pastikan. Oh. Wajah kriminal yang penting hati orisinil, kan itu dicari. Lebih berbahaya lagi wajah cantik bagai bidadari, tapi hati mengandung bakteri, bahaya. Oke, alright. Oh. Ladies and gentlemen, we thank God the Almighty is the Sang Hyang Widhi Wasa. Because by His grace and blessing, we have been able to meet you. Oh, would you beg me pardon for my mistake? For you coming, I hope all of you enjoy food and sin. We are human beings, not made from mistake. Thank you. Goodbye. Éh, kijet tau. Kadén cang ba suud. Para orang goodbye suud. Hébat, éh. Sing madaya cang kén ci dueg kéné. Pidato mara nak cang nak sing nawang bahasa Inggris sing to. Apa artiné to? Daerah pariwisata kan kita harus, Bali is beautiful. Ya. Bali is very beautiful. Beautiful artinya bagus. Ya. Bagus. Apa arti bagus dalam bahasa Inggris? Best attitude. Best attitude for guest satisfaction. Berperilakulah yang terbaik untuk kepuasan tamu. Ya. Harus mula kéto. Ya. Sing cang matakon kén pidaton ci mara to kéngkén artiné. Once again, you say once again. Do liu-liu matakon bahasa Inggris kén cang. Ladies and gentlemen, kalau lebih halus, excellent ladies and gentlemen. Ya. We thank God the Almighty is the Sang Hyang Widhi Wasa because by His grace and blessing we have been able to meet you. Would you beg me pardon my mistake? We are human beings, not made from mistake. For your coming, I hope all of you enjoy your attention. Artiné apa to? Sing tawang cang. Cang apalné ketelun atau apa? Lebih kén ketelun. Di dagang kopi cang ora buduh. Bindané ke labo ke Bangli néné. Terus yang kata, ladies and gentlemen, we thank God the Almighty. Binjang, binjang, kamu beli és. Begitu neng, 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 és, és, és. Ladies and gentlemen, we thank. Kéngkén keras ya buduh néné. Kena bayi apa-apa kata. Cang nak maan laporan ora ci kéto jak nguda ya Dadap ngemik-mik gén terus ke. Uli pidan ya kumat né kéto. Odong apal bahasa Inggris to. Apal. Yén anu, kalau today itu apa to? Today artiné, ayo né malu no. Today hari ini. Kalau tomorrow? Tomorrow besok. Oh, bagus, 100 untuk Dadap. Aduh. Kalau hari Sabtu? Tumpek. Ya. Nah, ketiang bocah. Nak gitu, nah. Yén Tin ada ari Tumpek di Buda ajak Adi Respati. Kakak, kakak, kakak. Yén sing lemo iri, patutné ia bisa membantu rai raga. Aduh, hebat eh. Betul-betul today hari ini, tomorrow bin mani. Tomorrow hari besok. Sabtu. Sing, sing mani, sing, oh. Engkén. Nah, orena ada kayak olas saya bapak gaib ngorin today hari ini, ndak ingatnya, nggih, nggih. Oh, tomorrow bin mani. Artinya bin mani. Bin mani ajak besok kan beda, nah. Bin kudang jam tuh berbeda tuh. Besok ajak bin mani ya. Hah? Yén sing pelih serupa tak sama gitu. Apa misalnya gitu bin mani ajak anu. Tuh, apa? Tuh, apa bin? Hah? Yén potong? Potong? Tugal. Halo ngajak lo mau blogin. Kada saja dua, wih, lancar bahasa Inggrisnya, ladies and gentlemen gitu. Péh, aduh, Dab. Ya. Jani kéné, iraga pang sing kalah nganu sing to. Oh. Ngalih gaé jani cak ada di kéné lan. Pang ada gaé wang masuk sing payu meli roko raga kéné tuh. Cak dadi tukang tenung. Isiné kéné pengobatan supranatural gitu, alternatif gitu. Nah, apa? Pengobatan alternatif. Oh. Ada nak teka mai ci nyatet-nyatet ci nampi pis nih. Cang nak pura-pura dadi balian. Nah, ya, cang nyatet. Ya takoné yén bo nak ngaba pis mara bang konsultasi. Yén sing ngaba pis do bang konsultasi. Yén sing ngaba pis ya tundén mati ya langsung dibanding kéné mubat tuh. Nah, nah. Pangenah tua ke gigis. Kobo. Apa nih proisi? Pas liun pekakas, bingung banget. Benjap yén ada pasien macam-macam, aut cang kadut nih. Asal sing nyak mayah aut kadut nih gitu. Oh. Nah, jago nih, aget adanya nih. Sip, baik. Cang sing apa-apa kéné no. Takon-takon kan. Bo kenyang. Terus coba ke TV ya. Sing ngamang-ngamang, ngelek-lek masih kenyang. Munyi ciciran kuat. Cang, cang bo uug goban cané pin ada uug kéné né. Goban ciné orang uug. Ini apa nih nemi cintami? Apa artinya itu? Cicing Kintamani. Ini gembrong maaf nih. Orang, Pak. Yang Pak. Ija ada umah balian, Pak. Niki tiang alat timpal. Tiang gelem-geleman, tiang. Kéngkén gelem néné. Orang, orang, orang. Onyangan orang gelem nih. Nyanan liu. Néné malu ngaba pipis apa sing, yén sing ngaba pipis mekad uli dini. Ci ngaba pipis. Yé, udang misi mubat ngaba pipis. Ya, sing dadi. Sing ngaba pipis. Ngaba pipis, Bang, yo. Nyanan sing dah seger pis juanga terus. Jani kéné naké donyangan penyakit orang besik-besik orang. Ayo nah besik kudun niku pis nih penyakit ya. 100 selai. Rupiah. Ribu. Ribu. Ané-ané penyakit ané paling berat tuh ya dengan malu. Ané ringan-ringanan kan maan mudahan. Yan anggon tlana nih. Nyuci metekang 100. 100. Oh, selaé. Selaé. Bin. Duh, 100 kan, Bang, malu. Hah? Sing wan gerangsi ini. Sing misi geransi. Sing. Kadén menin anu radio aja loh. Terus. Yén berateng sakit deh, tagén telung benang. Yén berateng sakit deh, telung benang. Ané berat orang coba ané paling berat tuh. Amun kalau orang yang berat, tagén bin selaé. Wis 100 wangkang ya. Tangga malu ngutang malu selaé. Nah. Sakit tiang. Nggih. Periksa. Jani kalau orang tiang sakit tiang. Nama? Nama? Orang. Nama nyén? Adané nyén? Adan nyéné? Adan ciné sakit. Do sakit ora. Adan jelema, eh. Hilang sakit. Adan cangé Wayan. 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 Eh, takonang ya ba makelo dadi jelema, takon. Tugas perang Belanda né tiang ba maperang bareng. Tugas perang Belanda né? Nggih. Maan maperang? Sing. Hah? Sing. Lain. Saya mara pejuang asli. Pejuang apa? Pejuang. Ngangin ngaung ditu di Gunung Agung, jani sing bani ditu ngangin ngaung. Di Gunung Agung apa di pulas? Hah? Di jalanin di Gunung Agung. Mih. Jani sing bani pulas. Adi. Di ketelun pulas. Adi gitu. Jani sing bani, montor liu jadi itu di Gunung Agung. Semua iya ada montor di Gunung Agung. Itu di Padang Sambian. Montor bak itu pitan. Wah. Oh, kada jana di Gunung Agung ditu. Berdua ke cinta mi memetoy. Sakit tiang bidan ke periksa né. Catet. Aduh. Yo pelih becik yo. Yo pelih becik yo. Ulang-ulang penyakit gini tuh. Sing cang ngentut. Ba mati. Hah? Suba mati pasien. Berak. Nak yo mara ngentut. Oh. Cang nak ngentut ya. Eh. Jite becik ora. Nang mai, mai. Mai, mai. Bin ngalih pipis nih. Berbahaya ya. Waduh, apa senjata ya? Bumi aman, apa genep-genep. Ngang bungut eh. Nak misi mako, jangan ulung makan aja. Ah. Medar nyak luung. Yén ban ngidih lho. Bener gitu. Luung. Orang aman, aman iya nih orang aman. Yén man, artiné yén makan ban man ngidih luung. Luung. Yén meli pedidi sing nyak luung. Oh, normal, normal. Normal itu. Jadi bidang makan normal ya. Normal ya. Pulas sing nyak luung. Pulas eh. Ah. Emang ngajak kurenan sing nyak luung. Yang didian pulas luung. Yang ngajak mitra. Sing masih nyak luung. Sing nyak luung. Sing dadi pulas-pulas. Adi sing pulas-pulas. Wangun Wayan. Oh. Apa? Luang ngoyong nak ditu di jero nak ngoyong boy. Jero ja. Jero ja kan. Wah, yo ngajin jelek-jelek kan. Ah. Be kena gepes dan telepang tiang lagi. Kelbang saya. Nyak, Bang. Nyak. Polos ya. Oh. Kagak mau gudet nggak lepes. Apa kacelapang kamu? Pis. Oh, macelana ya kadang sing macelana. Eh, apa adané? Sakit nélénan kéngkén keluhané. Keluhan. Keluhané kéngkén, keluhané. Kurang, kurang sing keluh. Artiné sakitné kéngkén gitu, sing keluh nih sing. Oh. Jek sing ngerti sakitnya bu sakit. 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 Ah, bener sakit éngkén. Sakit. Lha jek sing ngerti jangan ngomong. Sakitnya bu sakit. Jangan takon sakitnya kéngkén, bu sakit. Yang sing ngerti apa iya sing ngerti? Adan sakit eh. Adan sakit eh. Oh, adan sakit. Mirip kena bang orang. Sing moran sakitnya nyeng kadang adan. Pih. Ya. Suba ten ngamah ngenren. Nyén tiang. Konden. Dan. Sing. Dan. Dot, dot nyicipin. Endrin. Ah. Pada segar dah. Nyak nyelepeteg. Ah, sing. Ah. Yang demen hidup. Adan sakit té kéngkén. Apa adané mirip anu? Di kéngkéné. Kena ngorang. Kéngkén asané. Ngusap, hah? Ngusap. Sakedan sakit gin, sap. Sing inget anak ibu yén sakit bangkiang, yén sakit aing kuping. Bangkiang sing sakit. Apa di basang sakit, apa di jo? Aing. Engsap. Sakit engsap. Sakit sing inget-inget yang itu. Oh, berarti pelupa né. Nggih, pelupa. Lupa. Luung, luung, sakit lupa, luung. Lagi jane luung nika. Yén ada ngelah utang, inggas tadi. Wah. Oh, gitu, kono. Luung, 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 sakit ini. Duh, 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 badang kempis tiang. Sing dadi tagih nak suba kadung man luasané. Artiné sakité luung, sakit pikun to luung, ubuh pang kanti subur, sakit pikuné. Nyama ketuang orin mesti nyilih pipis ka pesaga benan bo nyak tuntut kena lupa, dak ingat monto-monto nyak. Halo nyawa. Pin gitu do bane ya né. Ah, to luung, luung. Ci barang-barang jakyang was. Nyilih pis, ci ngabo, cang nyilih pis né. Nah. Kan cang daging engsap nih kok ketuang. Nggih. Lén engkén sakit engsap apa? Apa? Anu sing kena ban kangin kauh. Si kangin kauh sing kena ban. Menek tuun nyak luung. To ya nyak. Oh. Nyak selamat. Tuun nyak. Artiné yén ngenceh nyak luung. Ngenceh bilang ngenceh né bu ngejengit, bu nguting ngenceh. Sing ngerti mena. Ngudiang ngenceh ngejengit. Wah, sakit. Oh, ada jemaah gaéné tondén pragat, artin kuda mayah tiap satu kali main itu. Soal semalun itu. Sing ngenceh sing mayah. Bener ngenceh sing mayah. Ngejengit bungut. Oh, tuh, bo, bah, anu ya. Yén ngenceh, ngejengit. Kéngkén, encehé lancar, yéh pesu. Aing. Apa? Susu. Oh, bin malam. Luung né, luung né. Aduh, ubat ini. Dah ubat jani bisa. Nak kéweh ngalih susu, ya ngelah pabrik susu. Luung né, luung né. Bon susu nyak luung. Sing taén akat anu. Nah, artiné ubuh sakitné. Onyang ubuh. Luung, pikun luung, pabrik susu luung. Nah, mundur sedikit, Mas. Mundur. Ini maju. Apa dan mundur? Ngatrek. Oh, ngatrek, ngatrek. Lu, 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 lu. Lu, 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 lu. Lu, lu, lu. Sing ada? Ci bakuluk. Apa ja orang yang penting hidup deh. Kéné kéngkén nama? Tiang. Petruk. Petruk. Umur? Nyoman. Umur? Umur 40. Lekad dija? Lekad tiangé uli Songan. Uli Kangin. Uli Songan. Bener, uli Kangin. Uli Songan. Uli Song apa? Uli Song. Oke, tuh. Men sakité kéngkén né? Tiang sing sakit. Bu sing sakit ngudiang mai? Tolong bantu tiang. Kéngkén carané aliang tiang kurenan. Pang maan tiang kurenan tiangé umurné 60 ke atas. 60 ke atas. Tiang sing demen ngalih kurenan umur 25, 30 sing demen. Maksudnya ngalih kurenan umur monto? 60 ke atas, tiang anten, ketelun bangko. Kan ada masyarakat yang mabraya ngaba baas mulih, ngaba kado. Oh, ini bisnis nikah nih. Nikah bisnis gitu. Tuh, kan ada. Artinya nganten pang maan 60 tahun ke atas. 60 tahun ke atas. Ah, kéné, bin mani cening kema ke rumah sakit. Preksa takonang dokter, cén mirip pasien né luh-luh kal makada mati, to antenang. Bin liunan nglapis. Seken nih. Seken. Sing ada nang ubat nih lénan anggon pang nyak daya ingatané kuat. Oh, dan gitu, gitu daya ingatané pang kuat. Pang maan tiang ngalih bener situasi, mungkin kena pang membedakan yang mana. Artinya 60. Dalam satu bulan pang nyidang nganten pang 15. Pang 15. Ngono, aku udah aja pandan pembayaran nih tiang oke. Suntik jani lu kan, pang segeran bayuné. Yang injeksi untuk ke dalam, untuk menyerap ke seluruh tubuh. Ya. Nengil malu. Dia lagi dong. Dia nak sing kini, sing tak gedang. Nggih, baosin. Ke Buleleng, ke Seririt, ke Singaraja. Nggih, nggih, nggih. Tain céléng nyeririt kadén jaja. Nggih. Aduh. Oh, tiang pelih nika nggih, mangkin ni tiosan. Oh. Hah, nggih. Saté orét, saté kambing. Nggih, nggih. Jalér wék, caplok cicing. Pas ngejar, kéné kerisé idup, énggalan. Pas jok meranén san. Meranén. Wah. Sandikala di peteng Kajeng Kliwon, matané dengang cara tusing matuan, kuluké ngongkong, kulun kalong, tiangé jering. Di makacita ciri guminé benjut, nyama braya, makejang pada uyut, pada ngrubéda, cara kala kuangan tetabuhan. Melahang jengah beraga, di peteng Kajeng Kliwon, jani dinané keramat, nyanan bisa mati tanpa alamat. Ri Surapira Sang Hyang Déwangkara. Téja-téja bukirna akaketeng ri ruaning taru aking. Mijil Sang Hyang Buddha Murti, mangigel ring catur pada. Surem ikanang trena-treni, angawira srikanang rinjani. Sandikala di peteng Kajeng Kliwon, matané dengang cara tusing matuan, kuluké ngongkong, kulun kalong, tiangé jering. Di makacita ciri guminé benjut, nyama braya, makejang pada uyut, pada ngrubéda, cara kala kuangan tetabuhan. Melahang jengah beraga, di peteng Kajeng Kliwon, jani dinané keramat, nyanan bisa mati tanpa alamat. Melahang jengah beraga, di peteng Kajeng Kliwon, jani dinané keramat, nyanan bisa mati tanpa alamat. Icepaken di kanang sarira, tegegaken di kanang bayu sabda Ida, ingetaken di kanang catur sanak, sida lumepan sakancaning sakti manusa wisésa, yénang laraken nah jiugig. Inggih suksma, tepuk tangan untuk Arjuna Band.